Ẹdo hia, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ima vbe rre o, uzẹ lahọ vbe gberra. Na tuẹ Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eni wan ikpia, eni wan ikhuo, eni wan ni rre owa, kevbe eni wan ni rre isi, kevbe ehọn rre, kevbe igbama, kevbe emọ, kevbe amwẹ, wa hia wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o. A vbe rre na do wẹ ọghe Ẹdo mwa. Ẹhẹn, ya ye uwa hia ma, ke owa kevbe odẹ ya ye egbe rran uwa, emwi hia fẹ vbe ma khian ne uwa. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse o. Ẹre na, ma nọ rhiẹnrhiẹn ẹre nọ o. Wa tie emọ rre, emọ, emọ ni ikpia, emọ ni ikhuo, ivbi ba iran ne ẹguae zẹ Ẹdo, a tie iran rre ne iran do ru ẹre. Ne kherhe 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 ma hia ruẹ, ne a ke ruẹ, a ke do a zẹ ne ọkọnkọn, ẹ i ma vbe a ruẹ na. Uzọla ne ọ gberra ẹvbo ni na wa rre, rhunmwuda ima na zẹ Ẹdo. Ẹhẹn, ẹre na, gie ẹvbo vbe a bun, wa mu okun, wa mu okun na tie iran rre o. Ẹhẹn, ọghe ẹre na, a tie emọ rre, ibiba emọ ne ima biẹlẹ ne ẹguae zẹ Ẹdo, iran hia lare iran do wọọ o. Ẹhẹn, today we are on speaking Edo, the common Edo language, the common Edo phrases, the common Edo clauses. Call your children, call up members of your household who are not able to ask for something, who are not able to express themselves in Edo. Let them come and learn the simple ones, the simple ones. Today own is different. Call them, oh, let us be many. Last week it was many. Today we should be more. Okay? We thank you all very much. I just hear him give o, and let us pray to start. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma nẹ do, ma rre, ma do ru ọghe ẹvbo mwa, lahọ wo gie ima ru ọghe ọjẹmwẹ, u vbe gie la ma khian ne ima ya yin vbe agbọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ọtẹn mwẹ Osagieoduwa, rhọkpa ghi rre ima ne ọ gba ru ẹmwẹ, Osagieoduwa. Eni wa ni rre owa, a rhie iran ha tota vbe evba, wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse, ọghe Ẹdo ma rre o, ọ si ima egbe o, ọ si ima egbe. Ẹre na, ẹre na, ẹmwẹ izẹaro, ẹmwẹ izẹaro. Izẹaro, emwi ne a yọ ni khare wẹẹ, ugbẹn eso a zaro mu ọmwa, ọ ke họn ẹmwẹ ne aro na ta. Ẹhẹn, ẹghẹ ne ọ bun a zaro, ọ ye emọ nọ o, ọ ye baba nọ o, ọ ye iye na, a zaro kherhe, a zaro. Ma yọ ni khare dia khan wa zaro, zaro, zaro. Sokpan emwi eso rrọọ na na zaro, a zaro, iran ke do họn. Ẹhẹn, ẹ i ma ru ẹre na o. Ẹhẹn, ghọre o, ghọre. Ẹmwẹ izẹaro ne ọ kpọ vbe Ẹdo ẹghẹ hia. Ẹmwẹ izẹaro ne ọ kpọ vbe Ẹdo ẹghẹ hia. Ẹmwẹ izẹaro vbene a zaro hẹ. Ẹhẹn, ne emwa miẹn na họn. Ọ wẹ kpọ, rhunmwuda ẹghẹ hia, ẹghẹ hia ya lu ẹre vbe Ẹdo vbe ẹghẹ hia. Ẹ i nọ o. Yeah, today is very interesting. Yes, yeah, we have a special way of talking in Edo language, and that's a common imperative clauses in Edo language. Common imperative clauses in Edo language. By that we mean common commands. You command somebody, do this, do that. That's what we are learning today. Very common and easy. Okay? Tota, sit down, get up, take, go away. We're going to learn that today. Call your people to come and learn. Wa mu okun, wa tie emọ ni rre o. Vbene a ya za gu ọmwa guan wẹ, a khian, a dee, yọ na, kpaegbe, tota, ehia, a ta ẹre na o. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹhẹn. Wa ya bu khian o, wa mu egbe a. Ẹhẹn. A i nọ ta, ne a na rhie ewan nẹ yọ ẹrọ, a ya wa ru emwi. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ nọ. Ẹhẹn. Come o, we're starting now. All right. There are three expressions, imperative expressions here. Emwi eha, a ye na za ota vbe emwa vbe agbọn. Ẹhẹn, ne emọ na họn, ne a vbe na họn, iran i ru ẹvbo na gualọ yi. Ẹhẹn. Wa da họ o. Come, ebo a ya ta vbe ye do ta. Come, larre. He is commanding somebody to come. You are commanding, imperative. Come. You say, larre. You see, larre. All right. Then you want to put more effort. You say, come quickly. You are telling your child or your son, your daughter, come quickly. Larre ẹgiẹgiẹ. You see it? Come quickly, larre ẹgiẹgiẹ. Okay? Very delicious, very nice. Very nice. Larre ẹgiẹgiẹ. You can also say larre giẹgiẹ, but the proper word is larre ẹgiẹgiẹ. Come quickly. Then you tell somebody to go. It's a command. Go. It's a command. Kpa. Kpa. Go. Kpa. You see it? All right. Now you can tell the person to go quickly. Now you are commanding the person to go quickly. Kpa ẹgiẹgiẹ. Ẹhẹn. You're telling your child or so to go quickly. Kpa ẹgiẹgiẹ. Oh, you can also say, gha khian. Gha khian. Gha khian ẹgiẹgiẹ. Go quickly. You can also say, go. Gha khian. Gha khian. See, gha khian ẹgiẹgiẹ. Go quickly. Gha khian ẹgiẹgiẹ. Tell your child, go, gha khian ẹgiẹgiẹ. You ask your child to go do something and he's still lingering there. Say, gha khian, gha khian ẹgiẹgiẹ. Go quickly. See, very nice. Okay? Go quickly, kpa ẹgiẹgiẹ. Kpa ẹgiẹgiẹ. Kpa, gha khian ẹgiẹgiẹ, gha khian ẹgiẹgiẹ, kpa ẹgiẹgiẹ. This is a simple command you give to your children, younger people, especially when they are at the verge of doing something dangerous. Dangerous. Say, no! Kpa ẹgiẹgiẹ, gha khian ẹgiẹgiẹ. You know, you see it? All right, these are four. Come, larre. Come quickly, larre ẹgiẹgiẹ. Go, kpa. Go quickly, kpa ẹgiẹgiẹ. You know, go, gha khian. Then you say, go quickly, kpa ẹgiẹgiẹ, gha khian ẹgiẹgiẹ. Okay? Let your children learn this. Let younger people learn this. And they'll be glad they learned it. Because there's a day it will be useful. We have another four coming. Hey? Another four. Okay. You tell somebody, either a boy, a girl, or a son or so, they say, stand! Stand! Kpaegbe! Stand! Kpaegbe! You see it? You're talking to somebody and he's sitting down. You say, stand! Kpaegbe! Then you say, stand up! Kpaegbe, mudia! Kpaegbe mudia, stand up. Kpaegbe mudia. Oh, wonderful. Wonderful. Stand up, kpaegbe mudia. So stand quickly. Stand quickly. Kpaegbe ẹgiẹgiẹ. Kpaegbe ẹgiẹgiẹ. Stand quickly. See? Stand up quickly. Stand up quickly. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. Stand up quickly. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. It can be a child, it can be somebody. He's still sitting down there and he's still lingering. Stand up quickly. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. Get it? See this four. Stand, kpaegbe. Stand up, kpaegbe mudia. Stand quickly, kpaegbe ẹgiẹgiẹ. Stand up quickly, kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. These are simple commands. Ẹmwẹ ne ima ya tama ọghan, a i za aro tae, ne ọ miẹn eke na họn. That is the way we learn Edo language. Very nice. Very nice. You see it? Show it to your children today when they come back from school or to your friends. Adẹghẹ, ẹhẹn, wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ, ọ vbe do, ọ vbe do. Another one, another four. You see, you talk about stand, then you talk about sit, right? All right. Sit. Sit. Tota. Sit. Tota. Sit down. Tota sotọ. Sit down. Tota sotọ. You can be sitting on the chair or sitting on the floor or on the ground. Sit down. When you say sit down, you must sit down on something. So we tell the child, tota sotọ, sit down. Okay? Then you say, sit down now. You command. Sit down now. No, don't waste time. Now. Tota banbanna. Tota banbanna. In other words, don't waste time. Do it now. Sit down now. Tota banbanna. That's the way you tell children who don't want to obey or who are wasting time. You see it? Sit down now. Tota banbanna. Okay? Then the opposite is to lie down, right? Lie down. Lovbiẹ. Lie down. Lovbiẹ. Lie down now. Lie down now. Lovbiẹ banbanna. Lovbiẹ banbanna. You can also say banban. Banban. It's the way you tell somebody who is hesitating to do something. Ere aguan, aguan, ne hu nọ ru emwi. A i tae, a i ye emwi na za aro tae. Odẹghẹ. Sit, tota. Sit down, tota sotọ. Sit down now, tota banbanna. Lie down, lovbiẹ. Lie down now, lovbiẹ banbanna. Simple commands. Simple commands. Vbene a tama ọmwa ne ọ ru emwi ẹgiẹgiẹ. Ne ọ ru emwi ẹgiẹgiẹ. Adẹghẹ, vbene a vbe ya gbọn hẹ. Very good. Ọ vbe, a do da emwa ne ọ ta lẹ mwẹ. Emwa ne ọ ta lẹ mwẹ. Ẹhẹ. Talk. Guan. Guan. Talk. You're asking your child a question or something, and he's keeping mute and just looking at you. Then you tell the child, "Talk. Say something. Talk. Guan. Guan." If you want to say, talk loud, guan ladian. Guan ladian. Guan. Okay? Talk down. Guan nian. Guan nian. Now, guan nian. Okay, you're asking Your child to talk now because he been talking all the time. Now you say, you ask a question and he's keeping quiet. Say, oh, talk now. Guan nian. Guan nian. Okay? Then you can go back and the other way and say, don't talk. Okay? Say, don't talk. Okhian guan wẹ, ne guan. Don't talk. Ghẹ guan. Ghẹ guan. Don't talk. Ghẹ guan. Don't talk at all. Don't talk at all. Ghẹ guan hiehie. Ghẹ guan hiehie. Hiehie at all. There are some people who talk when they are not supposed to talk. Then you tell the person, don't talk at all. Ghẹ guan hiehie. Emwa so, ọ ma khẹke ne a guan ya guan, ibi ẹka bọ bọ nọ o. Then, u khama rẹn ne ghẹ guan, ọ ma họn, ọ dẹ gbe vbe guan, u khama rẹn wẹ, ghẹ guan hiehie. Don't talk at all. Ghẹ guan hiehie. Ugbẹn so wẹ, ghẹ zẹdẹ guan. Ghẹ zẹdẹ guan. Ẹdo ne uwẹ do. Don't talk at all. So talk, guan. Talk now, guan nian. Guan nian. Don't talk. Ghẹ guan. Don't talk at all. Ghẹ guan hiehie. See, very useful in the house, useful in your gathering, wherever you gather together. It's a command. These are simple clauses of command. Ere a gu emwa guan, a tama iran ne iran ru emwi, ẹ i re na khin o. Ẹhẹn, wa vbe wa o. Okay. Ọ wẹ ne ọ guan, ugbẹn so, ọ ma khẹke ne ọ guan, a khian ta na. Sometimes somebody is talking, you don't want the person to talk. Okay? Now you come and say, shut up! Shut up! Gue unu. Gue unu. Gu unu. This is a short form. The short form is gu unu. A wẹ na fian kan wan. Gu unu. Shut up. Gue unu. Gu unu. They are the same thing. Gue unu. Gu unu. One is shorter than the other, but they mean the same thing. Shut up! Gu unu. Ọna obiẹka ne wa ta, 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 well, shut up! Gu unu. Gu unu. Tell your children to learn this, because some of their siblings may be talking, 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 talking. Say, shut up! Gu unu. Shut up now! Shut up now! Gu unu ẹgiẹgiẹ. You say, shut up, he's still talking. Then you say, shut up now. Gu unu, shut up now. Gu unu ẹgiẹgiẹ. Gu unu ẹgiẹgiẹ. Shut up now. Gu unu ẹgiẹgiẹ. Shut up your mouth. Somebody who is a talkative. I mean, you will not hear. He still continue to talk. He say, shut up your mouth. Shut up your mouth. Gu unu ẹ. Gu unu ẹ. Your mouth. Gu unu ẹ. Gu unu ẹ. That's the way to tell somebody who will not listen. When you say, don't talk, you continue to talk. Say, shut up, continue to talk. Then you say, shut up your mouth. Gu unu ẹ. Shut up your mouth. Unu ẹ. Gu unu ẹ. Say, shut up. Gu unu. Gu unu. Shut up now. Gu unu ẹgiẹgiẹ. Or gu unu banbanna. Shut up your mouth. Gu unu ẹ. Gu unu ẹ. Shut up your mouth. That's what you tell people who talk, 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 especially children. They will not listen to you. You tell them to stop talking, they still talking. Shut up your mouth. Gu unu ẹ. Okay? That's good. Eha ma wẹ emwa na o. All right. All right. If somebody is talking and talking, this is the last one, and he's not stopping, then you have a way of telling the person to cease from doing that. Say, quiet! Quiet. You know, when children are talking in the class or when they are learning at home, they are telling, or television is giving you news and you are listening. But then you hear the talking, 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 they are not mindful of what you are doing. Then you say, "Quiet." Hunwan. Hunwan. If there are more than one person, you say, "Wa hunwan." Or, "Dọe." Dọe. That's Edo idiom. Dọe. All the talking, talking cease. Dọe. Quiet. Dọe. Hunwan. I think you get it. Yeah, okay. All right. Listen. Somebody is talking, he's not listening to you. He say, "Listen. Listen." Gia ẹmwẹ. Gia ẹmwẹ. Then you say, "Daehọ." That's another word for it. That's Edo deep vocabulary. Daehọ. Daehọ. Listen. Daehọ. But some people say, "Danmwehọ." That's literally not correct. Danmwehọ. Daehọ. A daehọ. Daehọ. Gia ẹmwẹ. And the last one is, listen carefully. Listen attentively. You tell children who are learning in school or at home, listen attentively or listen carefully. Gbe ehọ ke otọ. Listen carefully. Gbe ehọ ke otọ. Gbe ehọ ke otọ. Gbe ehọ ke otọ. Gbe ehọ ke otọ. See the apostrophe here, which means one letter is missing there. That's what the apostrophe stands for. Gbe ehọ ke otọ. Listen attentively. Gbe ehọ ke otọ. I think these are very good for us because we use them every day at home. And children learn when you use these short, short clauses, short, short phrases. You understand? Gbe ehọ ke otọ. Ẹhẹn. Ma vbe wọ ni ba. Shut up. Gu unu. Gue unu. Shut up now. Gu unu ẹgiẹgiẹ. Shut up your mouth. Gu unu ẹ. Gu unu ẹ. Very good. Somebody is keeping quiet. You want him to talk. Say, "Guan, talk. Guan. Talk now. Guan nian. Guan nian. Don't talk. Ghẹ guan. Ghẹ guan. Don't talk at all. Ghẹ guan hiehie. Ghẹ guan hiehie." There's a time for every one of these. All right. All right. Sit. Tota. Yeah. Children, you tell them before they can sit down. Sit. Tota. Sit down. Tota sotọ. Tota sotọ. Sit down now. Tota banbanna. Tota banbanna. Lie down, lovbiẹ. Lie down, lovbiẹ. Lie down now. Lovbiẹ banbanna. Lovbiẹ banbanna. Ibiẹka na ho nian ya lovbiẹ, wa ya mu. Wa a die evbare nẹ, a toka nẹ, ho nian ya lovbiẹ. Iran ho nian ya lovbiẹ. Lie down, lovbiẹ. Lie down now, lovbiẹ banbanna. That's good. That's good. That's good. That's good. That's good. Stand. Kpaegbe. Stand up. Kpaegbe mudia. Kpaegbe mudia. Stand quickly. Kpaegbe ẹgiẹgiẹ. Stand quickly. Kpaegbe ẹgiẹgiẹ. Stand up quickly. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. Kpaegbe mudia ẹgiẹgiẹ. Stand up quickly. Yo. The simple one we start with is come, larre. You command, come, larre. Come quickly, larre, ẹgiẹgiẹ. Go, kpa. Go, kpa, gha khian, gha khian. If you say go quickly, kpa ẹgiẹgiẹ. Kpa ẹgiẹgiẹ, or gha khian ẹgiẹgiẹ. Gha khian ẹgiẹgiẹ. Kpa ẹgiẹgiẹ. Wẹ hia wẹ sẹ o, erha ima ru ẹse ẹre na, ne ẹ vbe do bun gbe. La wa khama ibiẹka ne iran rre, ne ima vbe ya ma iran do na. Simple one that they can learn and speak easily. Ẹhẹn. Ne ima ru ẹre na, wa gie ima kpẹre. Wa gie ima kpẹre ne ibiẹka hia họn, ne iran hia họn, wa gie ima vbe gha ẹre. Let's put our thumb on it to say it is good, and then let us send them away. Share to our friends and relatives, and God will bless us. May Edo language thrive. May Edo language be a favorable language. In the name of Jesus Christ. Amen. Yan Osanobua, ne gie ima miẹn wẹ ima o, ne gie ima miẹn do o. Gie do gha winhin, ma gha zẹ ne ọ gha rhiẹnrhiẹn, a gha ma ẹmwẹ gha van ye emwa hia fẹẹrẹ, ne ọ ghẹ do vbe gha mu ilẹkẹtin ne ọ vbe gha ma. Ẹhẹn, ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ i tọ ikpẹvbe kete, ẹre gha ma, wa i gha ma, ọ ye ọkpẹ mwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo. Isẹ, vbe America vbe dian, Iyakhuẹ ọre ẹdẹ iye, ẹdẹ iye, ma na khama avbe iye hia fẹẹrẹ, wa bẹ ẹdẹ iye o. Ẹhẹn, ma he sẹ evba sokpan a suẹn tie Osanobua, Iyakhuẹ ẹdẹ iye, wa bẹ ẹdẹ iye o. In America, this Sunday, this coming Sunday is Mother's Day. Mother's Day. Rhunmwuda ọnii, ma vbe kha, want to tell our mothers happy Mother's Day in advance on Sunday. All women, happy Mother's Day to you all. Osanobua fiangbe ikhuo hia o, iye hia fẹẹrẹ, ke ne agbọn ke ne ọ rrọọ, Osanobua fiangbe uwa hia fẹẹrẹ. Emwi ne uwa ye ne ọ kọnkọn nọ, Osanobua ọ rhie uwu ne uwa, ọ rhie ọghọ ne uwa. May God bless you all women. You are playing a great role in life, and we are glad that we have women in this world. May God bless you all. Amen. Ẹhẹn, Ọba atọ ọkpẹ o, isẹ, long live Ọba nẹ do. Wa gie ẹvbo mu ima Ẹdo o, wa ya fikọ o, wa ya gba okotọ o, emwi ya fẹ, emwi ya fẹ, ẹhẹn, ya ma o, ya ma ne uwa o, ya ma Ẹdo o, ọfumwegbe wa miẹn o, ọ wẹ iran hia do owa o. A khian de ya, ọ vbe khin uzọ nọ dee. Bye bye. God bless you. Bye bye.